Agus muid ag tíocht go Iar-Bhunscoile bhliain deachar. Ceannach fachas riamh hena is mín le mo bhuicas a gháil le Dhaltaí Iar-Bhunscoile as an ról misnúil, flachúil, a ghlach siad ag ggófortaíocht le daoine eile, tuismitheoirí móntóirí le carach na scoileanna fad san áireamh inar gach leanúnach leis an coronavírus. Tá rion óla bhór fach ag an tréimhse seo go leor saránach, mhórrán slite. I dosach crí déanam cóhrón leis na Dhaltaí bhfuil duine muintear leo caiilte de asca COVID-19. Díobh go speisialta, bhí an tréimhse seo mícheál agus pianmhar. Tuigim freisin go bhfuil roinnt ag tíocht ó chealan a rééis sibh gan ahras ón na bútha faoi sláinte úr Mícheál, buil leocalacha go háirithe. Díobh sé ileag ba réamh sé imneach agus bhránach seo. Bhí pandéim an coronavírus cruúar gach Dhalta, le linn an ama seo bhí géirgá leis an seasamhacht agus an déanacht. Iar a garaibh ról immert leis na buil a chur COVID-19 os ar góir mar phobal a laidú. Bhí aribh go léir dulin lic le rainn túlán bréis simleanna, mar ampla dúnach na scoileanna, ní a bhéin éilú as. Dénig san cúis na sláinte peibli. Camála sin tar éis brisin an alag. Castachtaí an álam léinn. An gá a bhí le scar speisialta ile chun an tómar ranga, agus an é cinnte cumá mád a leis na scrúdathe stát. Bhí sé deachar. Cumá leis na deacreachtaí seo ar fad, tá fisam go raibh oribh leannacht ar aiglibh gan golóir de na himachtaí agus deas gnáha tá mar cuid lánach a saoil na scoile. Na heachtarí sport, ceol cuirmach agus drámaí na trosanna agus an ceiliúras speisialta sin ag deireadh na bliana atá mar cuid déilear na bliana acadúla. Is éachtaach agus is iontacht úr ggóhaid brú agus fáilte le linn an ama seo trés líamlibh. Iar a gáibh sé níos mó ná inglún eile de galta scoile. Na tríthe riachtanach atá sin, atá mar crílár na sarántaachta maithe a léró, agus cheisibh an fóid. Fhíh riachtaíomh seas a bhló siúd is mó atá leocalacha agus in mhail, íbertí a dhéanamh ar watha leis an mórabh, agus a bheith solúpa ládar agus tuiscinach in úr sé léthúr, dragas sibh le deathúil béasa agus cináltas. Trés líamlibh a ríis. Géigear blian crú a bheith ahandíomh, tá an cinse de go raibh an déiseach i forbartí dhéanamh cuid mhór sciile na bréise agus as an gná, a déanaigh seránig ládra éitiiciúla den sca asibh amachchan seo. Ní leinn ahras arm ach gur álam sibh gur anan an teirántacht agus ceadrah cináltain bhfuil cearta mar éon le dúlgas cuaram de gcuoine eile mar cuide. Fála méid freisin go bhfuil gá an córéitir cearta aimse idir ceartan an duine éonar agus riachtanis daoine eile, muintear an phobal a gcoitean agus go háirithe cos muintear an phobal sin, bhealach flachúil agus cómhach. Tá anna taithe in éisiar conas is féidir na lucanna seo chu bhain. Lucanníd seo nach féidirlinn scuoine le riamh, agus a bheith mar údar inspiráide i gcónaí, lucanna ar nós cúlam. Cináltas, cómhá, agus an corla céile tá mar críleo. Tá cuideagaí ag teacht i dro dhearra úr síl scoilíocht agus beidh sibh ag dal amach sa síl go luath le úr gosán féin a aimsú. Beidh darnóí cuid eile agaí ag filéir an scoil i mícheál le leanúnt leis an trosmhanscoile. Téimiid a raig le céile i dro todhchaí níos fearr agus níos sábháilta. Agus tá súlám go lena sibh oribh ag marachtáil de réir, agus á dreisiú an tám go léir na lúcanna tábhachta atá léirithe agaí le cúpla mbliana nús. Ag smaoinemh ar ó níireachtaí tá sé le harachtáil go seasigh go deo na lúcanna seo do glún file a bhfuil go leor le chuir fáil acha do sochaí na héireann. Tá anna cumas sa glún seo freisin. Sa ról lárnach a bheith aice is stúra na tíre ar fandéime atóla crothú. Éire a teastín óin a bheith an cumseach agus éitiiciúil go smir.
Mar Uachtarán a héireann, agus ar ceann úr górsa heránach, is mianlam mo bhuicas a gháil libse go léir. As gachatá deanta agaí le muide cumad sláán le linna pandéma. Gwym gach ráir in o'r nirachti am achan siya. Ber banach don tauci.